Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulin amin khatamun nabi habibur rahman. Ursila ilan nasi kaffatan basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'izni wa sirajan mudhira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan nikmat yang kita tidak dapat hitung, sehingga Allah jelaskan dalam Al-Qur'an, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha, sesungguhnya kamu tidak mampu menghitung-hitung atau mengira nikmat yang Allah bagi. Oleh itu tuan-tuan, kita ada muhasabah. Kita senantiasa memikirkan nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita bila dia ambil. Mata yang ada cahaya bila dia tidak bercahaya balik. Kemudian kaki yang boleh berjalan bila dia tidak boleh berjalan. Itu semua tidak ada jaminan. Bila-bila boleh diambil, dipinjamkan kepada kita. Oleh itu orang yang meminjam, yang sangat pandai, yang pintar adalah dia jaga pinjaman tadi, dia gunakan dengan sebaiknya. Tetapi orang yang lalai, pinjaman tadi tidak diguna. Waktu dia nak mati baru dia nampak sesungguhnya nikmat yang Allah bagi tak digunakan. Pada ketika itu baru dia nampak sesungguhnya dia adalah seorang peminjam yang khianat, tidak menggunakan pinjaman yang dipinjam dan tidak dijaga elok. Tuan-tuan, kan hati-hati kita, ini yang paling berat. Yang ditakuti para ulama ini dia, sehingga ada 160 nabi yang takut dia ini. Nikmat yang Allah bagi sudah gunakan, itu nabi. 160 nabi mengatakan dia takut pada ketika itu. Waktu nak mati. Nikmat yang Allah bagi sudah guna ke belum? Atau dijaga ke belum? Atau khianat tidak? Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan yang hadir dalam halaqah, dalam pengajian kita ini, kita yang bersangkutan pengajian usul fiqh. Hari itu kita sudah sampai muka 98 dan masuk 99 insyaAllah. Walau bagaimanapun kita tengok sikit yang berkaitan Al-Ashura atau Muharram, disebut Muharram, sesungguhnya timbul perdebatan. Sesungguhnya doa-doa yang dilakukan pada awal tahun dan akhir tahun tidak ada sumber dan tidak ada nas. Itu yang mereka katakan. Jadi bila kita tengok apa yang dikatakan Syekh Jamaluddin As-Sibiti bin Al-Zawji, katanya telah mengajarkan akan daku Syekh Umar bin Qidamah Al-Muqaddisi. Kata dia, jangan tinggalkan doa awal tahun dan doa akhir tahun. Cuma ada yang mengatakan tidak ada sumbernya. Jadi bermakna ada yang mengatakan boleh dilakukan. Ini berkaitan dengan doa, bukan akidah dan bukan hukum syariah. Oleh itu boleh kita lakukan doa tadi di awal tahun dan di akhir tahun. Jangan kita perbesarkan sehingga besok orang tidak melakukan semuanya. Ini yang dikatakan Syekh Jamaluddin As-Sibiti, katanya mengajarkan akan laku Syekh Umar Al-Qidamah Al-Muqaddasi. Kata dia, buatlah doa di awal tahun dan buat doa di akhir tahun. Semalamlah. Oke tuan-tuan, jadi mana kita tak perlu berbincang panjang-panjang. Kita buat sini perkara yang sunat, maksudnya sabar nak buat terpulang, tak buat terpulang. Jangan dikatakan bid'ah yang haram masuk neraka, itu yang berat. Itu yang kita tak nak. Siapa yang buat kata dia bid'ah masuk dalalah, masuk neraka. Itu yang kita tak nak. Terlalu cepat. Kalau nak buat, sila buat. Ada yang mengatakan tak boleh, tapi ada yang mengatakan boleh. Kata tak dapat hadisnya, kata di hadisnya apa ni, tetapi tidak pula ada hadisnya mengatakan tidak boleh. Oke tuan-tuan, jadi dalam hal-hal ini, karena kita berhati-hati, sesungguhnya dalam kehidupan kita ini adalah musafir, perjalanan yang akan menuju perjalanan yang panjang. Ada maqasun ar-rajul al-anid. Saya ceritakan dua orang yang musafir
Apabila musafir dua orang ni di perjalanan, ada yang di depan, ganti-ganti di depan, ganti-ganti di belakang. Berkebetulan sahabat dia di depan, kemudian dia nampak ular telah menunggu. Maka dia ketuk kawan tadi, berbahaya di depan ular. Maka kawan dia marah. Aku pahamlah, aku tahulah, kata dia. Okey, bermakna kawan tadi tidak boleh ditegur walaupun bahaya. Tetapi sudah berkawan, teruskan perjalanan. Di perjalanan akan datang, maka datang ular lagi yang sama, ular tedung, maka dipatok orang tadi. Apabila kena patok tadi, maka dia mengatakan, ya laitani, sesungguhnya aku amat rugi, sebab tidak mendengar nasihat. Tetapi bisa ular sudah menjalar. Bisa ular sudah berjalan. Maka matilah orang itu tadi di atas kedegilan, tidak mendengar nasihat daripada kawan yang menegur dia, sedangkan yang tegur tadi ada kebaikan. Demikian saudara-saudara, di dalam perjalanan akhirat besok apabila kita tegur, maksudnya kesalahan dalam bacaan apa semua, dia marah, terbeliak matanya besok di padang mahsyar. Ya laitani, sesungguhnya celakalah aku. Waktu di dunia sesungguhnya aku orang yang tak bersombong angkuh. Tetapi perhisapan sudah di depan, tak guna lagi dah. Sudah nak menuju qadu Rabbul Jalil, maksudnya perhisapan Allah Subhanahu wa taala. Macam yang tadi, maka bisa ular sudah berjalan, tak boleh apa lagi dah. Sudah nak berjalan bisa ular tadi, tak boleh, nak tunggu mati. Demikian di akhirat besok, apabila sahabat dia bagi tegur apa semua, ini kedudukannya, maka dia tidak dengar, maka di akhirat besok akan terbeliak matanya. Ya laitani, maksudnya wahai kerugiannya. Sesungguhnya kalau tidak macam itu, tentu dia tidak seperti itu. Jadi tuan-tuan, dalam kehidupan kita musafir, di akhirat pun besok musafir, dua-dua musafir. Jadi orang-orang yang pintar apa dia? Apabila dia ada musafir di dunia, maka senantiasa dia berwaspada dan hati-hati. Demikian orang yang pintar apabila dia musafir menuju Allah Subhanahu wa taala, maka dia sangat berhati-hati. Itu yang disebut al-qais. Al-qaisu man dana nafsahu wa amila. Orang yang pintar tadi, al-qaisu man dana nafsahu wa amila qabla al-maut. Orang yang pintar yaitu melakukan persiapan sebelum sampai di sana. Oke tuan-tuan, jadi bermakna ini musafir dunia. Kalau kita tidak dengar sahabat kita bercakap, kita korban juga. Macam tadi, korban dengan bisa ular. Kalau sekiranya ada sahabat kita di dalam bab-bab keagamaan, contoh dia, ya dia bagi nasihat dengan kita dengar, kita akan korban di akhirat besok. Dua-dua perjalanan, tuan-tuan, kena hati-hati. Jangan sampai kita terperdaya. Karena sesungguhnya pakaian yang paling baik di dalam kehidupan kita, pakaian tawadu. Maka ini yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Pakaian takbur jangan pakai, itu pakaian saya, kata Allah. Hadza izari, itu pakaian saya. Itu pakaian Allah Subhanahu wa taala. Bermakna sifat takbur tadi adalah pakaian Allah, jangan ambil lagi. Jangan kita pakai lagi itu. Kita pakai pakaian tawadu, pakaian orang surga. Pakaian orang surga. Jadi tuan-tuan, di dalam pertemuan kita ini sebagaimana yang kita sebutkan tadi, sama-sama berjalan semua. Kemudian akidah kita pun kena kita jaga, bab-bab PK pun kita jaga, kemudian bab-bab yang lain kita jaga, menjadikan ibadat kita sah atau tidak sah bergantung kepada syariat. Syariat yang kita amalkan dan yang kita tahu. Kalau misalnya syariat tadi tidak betul, maka ibadat tadi tidak diterima. Dalam pengajian kita bab yang ke muka surat yang ke-98, bahagian-bahagian syarat dipandang daripada sudut penggubalan, wad'iyah disebut. Syarat dipandang daripada sudut ini terbagi kepada dua bahagi. Pertama, syarat syarak, yaitu perkara yang syarak menjadikan sebagai syarat, seperti bersuci sebagai syarat sembahyang, dan mampu menyerah barang jualan sebagai syarat jual beli. Syarat sah sembahyang adalah kena suci, bersih. Okey. Kemudian kalau kita jual beli, apabila kita jual beli kita mampu menyerahkan barang. Barang tu kena wujud. Kalau tidak wujud, ada di sini perbincangan yang disebut jual salam.
Itu sudah banyak masyurut syarat dia. Yang kedua, syarat dijadikan syaratul ma'al-ja'li. Maksudnya yaitu perkara yang mukallaf menjadikan sebagai syarat seperti disyaratkan gadai ataupun penjamin dengan sebab harga bertangguh di dalam akad jual beli. Disyarat menyerah barang, jual di tempat yang tertentu dan sebagainya. Syaratnya contoh dia, kalau sekiranya kita berhutang, kena ada yang menjamin. Hutang tadi kena ada yang menjamin. Kemudian barang tadi ditentukan bilakah diserahkan. Kalau sekiranya dia berutang tidak ada yang menjamin, sedangkan orang yang menjual barang tadi minta dia dijamin, ada jaminan. Dan tidak ada jaminan, kalau sekiranya orang yang menjual barang tadi tak nak, maka jual beli tadi boleh batal. Tetapi kalau sekiranya si penjual tadi dia ridho, disebut antarodin. Ridho sama ridho tidak ada halangan. Itu di dalam bab faraid. Kalau sekiranya faraid sudah ditentukan. Kalau istri dapat 1/4 kalau tidak ada anak. Bila ada anak 1/8. Kalau suami dapat separuh kalau tidak ada anak. Bila ada anak 1/4. Itu sudah ditentukan. Tak boleh bisik lagi dah. Itu bagian dia. Kalau sekiranya di antara mereka bersetuju disebut antarodin. Faraid tadi tak dibuat, tetapi ridho sama ridho tidak menjadi halangan. Jadi konsep jual beli antarodin, ridho sama ridho. Walau bagaimanapun apa kita jual beli ada disebut khiyar. Ada khiyar aib dan ada khiyar majelis. Yang disebut khiyar majelis apabila kecacatan barang tadi ada di tempat, maka wajib orang yang menjual kena bertanggung jawab, kena balikkan duit ataupun ganti barang. Kalau tidak, itu cara Yahudi meniaga. Itu dalam hukum sudah tertera. Kemudian yang disebut khiyar aib. Khiyar aib ada kecacatan barang tadi, kemudian orang yang membeli dia tak nampak. Sampai ke rumah baru dia nampak. Maka dia antarkan barang tadi kepada yang menjual, wajib ditukar. Itu yang disebut khiyar aib. Ada masa dia lebih kurang 3 hari tanpa hari. Kalau sekiranya si penjual tadi tak mau menukar, bermakna jual beli tadi batal, perkara tadi adalah haram. Karena tak perhatikan ya, tak boleh tukar lagi kata dia. Dalam hukum ada, kalau tak nak dia terpulang lah. Cuma dia jawab, besok dia dapat Allah kan. Berhubung dengan syarat jadian, syarat tidaklah membenarkan kedua-dua yang berakad itu mengatakan syarat sesuka hati mereka. Malah ia telah mengadakan sempadan-sempadan ataupun batas-batas yang perlu mereka patuhi. Kalau sekiranya ada syarat tadi, tak boleh di antara dua belah pihak menaruh dengan sesuka hati, mesti ada aturan dan peraturan dia. Kalau sekiranya kita nampak tadi orang itu dalam keadaan kesesakan, maksudnya dalam keadaan terdesak, kita letakkan syarat yang tidak berpatutan, tidak dibolehkan di dalam peraturan jual beli syariat. Ada ruang kan? Ada ruang dan peluang. Tidak dibolehkan. Itu katanya di dalam jual beli, maka disusun dengan cantik. Apa dia? Kalau sekiranya kamu di perjalanan nak jual barang ataupun nak meminjam, tuliskan supaya jangan lupa dan ada pertanggungjawaban dua belah pihak. Kalau ada silap boleh dituntut. Kalau sekiranya seseorang itu menjual barang sedangkan tidak jelas dan tidak terang, kemudian apabila kita minta supaya dijelaskan, kata dia oke, apabila kita tidak oke, maka si penjual tadi yang disebut khoda'ah, tipu. Itu sebabnya di dalam hukum PK, apabila kita masuk ke kedai emas, dahulukan dengan kaki kiri, sama dengan masuk tandas. Kenapa? Daripada dulu telah dicatatkan di dalam bab PK, sesungguhnya kedai emas banyak khoda'ah. Bukan sekarang, daripada dulu sudah digariskan dalam bab PK. Jangan masuk kaki kanan walaupun dia hebat. Jangan. Daripada dulu, bukan kita nak tuduh, memang sudah dibincang daripada dulu, hukum PK sudah dibincang, bagaimana di dalam kedai itu banyak khoda'ah.
Macam mana tadi? Khada'ah itu banyak tipu daya, banyak penipuan, maksudnya tak jelas. Sebab di dalam kedai emas ni mana kita tahu, kalau nak tahu kena bakar dia, mungkin emas dia cuma 10%, 30% yang ada besi ataupun tembaga. Itu maksud dia, memakna karena kita bakar baru tahu berapa peratus dia. Kita tak tahu, memang kita tak tahu benda tu. Jadi kalau sekiranya dia penjual emas dengan alhamdulillah, tetapi telah dicatatkan di dalam kitab dalam keadaan ini banyak. Kalau dia buat lurus, alhamdulillah, kita bukan menuduh, bermakna dibincangkan di dalam PK hal ini. Macam tadilah kalau sekiranya kita jual beli dengan dia sedangkan tak jelas, kemudian apabila kita antarodin, maksudnya tidak tulisan, maka kita tuntut dengan dia tak nak, bermakna di sini ada disebut tipu daya. Okey tuan Jadi yang disebut manik, penghalang, huwal amru alladhi yalzimu min uzuri adamul hukmi atau adami sabab, iaitu perkara yang pasti daripada ada ketiadaan hukum ataupun ketiadaan sebab, seperti haid atau nifas menghalang kewajiban sembahyang walaupun ada sebabnya, iaitu masuk waktu. Perempuan yang ujur bermakna disebut al-mani'u, menghalang. Padahal solat zuhur adalah wajib, sudah masuk waktu, tetapi dia tidak boleh melakukannya sebab ada yang menghalang. Apa dia? Dia tidak bersih. Bermakna bagi perempuan yang tidak bersih, yang haid atau nifas atau wiladah, tidak boleh melakukan sembahyang. Bagi dia, jangan sebut sembahyang tadi tidak wajib. Dia tidak boleh melakukannya sebab ada manik yang menghalang, dia tidak boleh melakukannya. Oleh itu digariskan di dalam bab PK, perempuan-perempuan yang meninggalkan salat disebabkan uzur, sama ada wiladah ataupun nifas ataupun darah uzur, maka tidak dituntut mengganti salatnya. Tetapi kalau sekiranya dia perempuan tadi yang uzur, kemudian waktu asar, dapat waktu asar kira-kira 1 rakaat. Sebab dalam hadis Nabi, man adraka raka'atan minal asri faqad adraka raka'atan muwadda. Kalau sekiranya dia dapat 1 rakaat waktu asar, kemudian sudah masuk maghrib, sembahyang tadi dikira tunai. Pada ketika itu perempuan tadi waktu asar tadi dia dapat mengerjakan 1 rakaat, dia sudah putus haid, bermakna sembahyang zuhur kena ganti. Okey, lebih luas tuan-tuan, ini ada perbahasan dalam kitab Sabil Mutanin tentang hal ini. Banyak yang sesuai hal ini. Bahagian manik, daripada pengertian manik kita dapat paham bahawa manik terbagi kepada 2 bagi. Pertama, penghalang hukum al-mani' lil hukmi, iaitu perkara yang lahir daripada kewujudannya, tidak lahir hukum daripada sebabnya, di samping terlaksana sebab dan sempurna syarat-syaratnya. Seperti membunuh orang, tidak dapat mempusakai harta yang diwariskan kepadanya. Contoh dia, kalau sekiranya seorang suami apabila ada berlaku pembunuhan dengan istri, maka dia tidak boleh mewarisi lagi. Seorang anak apabila berlaku pembunuhan kepada ayahnya, maka anak tadi putus waris. Itu yang disebut rikun wa qatlun wa ikhtilafud dini, bermakna pembunuhan dan berlainan agama, putus waris, tidak ada waris lagi. Putus waris sebab pembunuhan tadi. Padahal sudah ada sebab. Apa dia? Dia memang ahli waris, boleh mewarisi harta ya dia, tetapi terhalang sebab pembunuhan tadi, maka dia tidak boleh lagi mewarisi kepada harta ayahnya ataupun harta ibunya. Atau di antara suami istri tidak boleh, padahal sebab sudah ada. Apa dia? Memang dia ahli waris, boleh, tetapi sebab ada, sebab yang menghalang dia, sebab pembunuhan. Okey tuan, ni kalau tak paham apa ni. Pertama, ibadat itu yaitu segala amalan-amalan yang bertujuan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperkukuhkan hubungan di antara manusia dan pencapaian, yaitu Allah taala. Yang kedua, muamalat, yaitu segala bentuk akad-akad dan pengurusan yang berlaku di kalangan manusia, seperti berjual beli,
sewa menyewa, gade menggade dan sebagainya. Bermakna yang disebut ibadat yaitu segala amalan yang bertujuan merapatkan diri kepada Allah, disebut taqarrub. Semua ibadat-ibadat yang kita lakukan yang merapatkan diri kepada Allah SWT disebut taqarrub, menghampirkan diri kepada Allah. Jadi taqarrub diambil daripada korban. Qarraba yuqarribu qarruban, taqarruban, menghampirkan diri. Itu sebabnya orang yang berkorban tadi ibadat tidak boleh dibagi kepada orang yang tidak Islam. Sebab korban tadi adalah ibadat. Bila ibadat tidak boleh dibahagikan tadi kepada yang bukan ahli ibadat. Jadi korban tadi, daging korban tadi tidak boleh kita bagi kepada bukan orang Islam. Sebab korban tadi adalah ibadat. Apabila kita sudah terbagi, konon-konon kita sudah terbagi, agak-agak berapa banyak bagi, kemudian belikan daging ke pasar, ganti. Domanuhu, kena bayar. Gantikan, belikan daging di pasar. Agak-agak 1 kilo, belikan daging 1 kilo, gantinya. Yang muamalat yaitu segala bentuk akad-akad dan pengurusan-pengurusan yang berlaku di kalangan manusia seperti berjual beli, sewa menyewa, gade menggade. Itu yang disebut akad. Akdun daripada aqada yaqidu dan fawa aqidun, berakad. Akad ini disebut, kalau di dalam Islam disebut akidah. Aqaidun, akidah. Di dalam perkawinan disebut akad nikah. Di dalam jual beli disebut akad jual beli. Sama lah itu maksud itu. Bermakna kalau sekiranya kita berakad dengan Allah SWT, berakidah dengan Allah SWT, apabila kita lakukan yang merusakkan akidah tadi, bermakna rusak agama, rusak akidah, rusak iman. Kalau sekiranya kita berakad jual beli, kalau sekiranya akad lagi terlanggar, maka batal jual beli. Kalau sekiranya kita akad pernikahan, kalau kita langgar akad-akad dia, peraturan-peraturan, maka bubar pernikahan. Semua maksudnya akad adalah satu ikatan kepada sesuatu yang diikat. Jadi akidah maksudnya aqada akidun, maka orang yang berakidah, maka orang yang berakad. Maksudnya adalah sama. Sesungguhnya amalan-amalan ini mempunyai rukun-rukun dan syarat-syarat yang mana ia tidak akan terlaksana tampaknya. Oleh itu, jika didapati mana-mana amalan yang cukup segala rukun dan syarat, dianggap ia sebagai amalan yang sah pada pandangan seorang dan lahir darinya kesan-kesan yang dikehendaki. Contoh dia, kalau sekiranya kita sudah tunaikan rukun sembahyang semua, amalan-amalan sembahyang semua, dan lulus, bermakna sembahyang tadi sudah sah. Bila sudah sah, yang kita lakukan ibadat salat tadi, pengharapan kita diterima Allah. Sebab peringkat pertama sudah lepas. Oke. Tapi kalau sekiranya syarat-syarat yang ada pun tidak lepas daripada suruh rukuk dia yang tidak lihat bacaan ini semua, maka syarat tadi tidak lepas, menunjukkan bahwa ibadat tadi tidak lepas, bermakna tidak sah. Tak lepas lah. Ini yang paling kita takut. Yang kita buat ini lepas atau tidak? Oke, tanda-tanda orang yang sudah lepas sholatnya, ibadat yang dilakukan, ada tanda-tanda digariskan di dalam kitab fiqh. Di sana kata dia akan keluar tazallulan. Tanda-tanda sembahyang yang diterima Allah Subhanahu wa taala, sembahyang seseorang itu dia akan sifat ada tazallul. Apa dia? Merendahkan diri. Tak boleh buat-buat. Dia akan timbul sendiri. Itu aroma dia. Kemudian tanda-tanda orang yang diterima ibadat solatnya tadi, yang sudah rukun syarat dia sudah oke semua, maka akan timbul tabazzulan. Apa dia? Tawadu. Merendah diri tadi, menghinakan diri. Kemudian apabila orang itu diterima solatnya, syarat rukun dia sudah oke semua, maka timbullah taraghuban. Apa dia? Seronok melakukan ibadat tersebut. Bukan tontonan orang. Dia rasa seronok, dia rasa gembira. Itu satu petanda. Dia tak boleh buat-buat. Dia seronok.
Kalau sekiranya dia apabila dia menunaikan sembahyang, konon-konon rukunnya sudah siap apa semua, sudah oke, tetapi tidak ada taraguban, tidak ada seronok, bermakna dia masih di kandang munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nas wa la yazkuruna Allah illa qalila. Itu Quran sebut. Itu kita takut. Hari itu saya dengar ceramah Al-Fadil Ustaz Haji Adi Awang, kata dia, banyak di sini tidak sangka-sangka, rupanya kata dia, kita masih munafik lagi. Ungkapan ayat Quran tadi. Mesti dia taruh guban, tak boleh buat-buat. Benda-benda ini daripada dalam. Dia tak boleh, memang tak boleh. Dia tak boleh buat. Bermakna dia akan taruh guban. Kemudian apabila sembahyangnya kita di syarat rukun dia sudah lepas daripada zahir, maka dia akan mengeluarkan tamallukon. Apa dia? Rindu kepada ibadat yang dilakukan. Itu dia rasa sendiri. Ini semua rasa yang disebut zuq. Bukan orang pandang, oh hebatnya. Tidak. Macam mana dia tahu kalau orang pandang? Oh, dia rajin ke surau. Bukan, tuan-tuan. Itu jauh lagi. Bukan. Dia rasa sendiri si punya badan tadi. Ada satu di dalam kolbun dia ada sifat-sifat tadi. Bukan maksudnya orang menilai. Orang tak boleh nilai. Tapi dia ada sifat-sifat tadi menunjukkan syarat rukun sembahyang tadi sudah insyaallah diterima Allah Subhanahu wa taala. Ada tandanya, pastinya Allah yang tahu. Tapi ada tanda-tanda dia. Kalau sekiranya seseorang itu apabila berada di halayak ramai banyak sembahyang sunatnya, apabila bersendirian tidak buat, bermakna itu adalah orang-orang yang mustajin, yang bermain-main di dalam agama, jauh daripada kebenaran. Na'udzubillah min dzalik. Patutnya bila berseorangan, maka di sana kita tumpukan dengan amal yang banyak. Oke tuan-tuan, kalau sekiranya di halayak ramai, salah satu saya tuliskan ada 10 kata yang paling berbahaya. Apabila kita sholat, apabila di halayak ramai, maka dia sujud panjang, itu satu kali yang berbahaya. Kolbun dia jaga. Kalau oke, tetapi kata dia salah satu itu berbahaya. Kemudian kata dia, apabila dia ceramah berjuta-juta orang dengan ceramah dia, itu pun berbahaya kata dia. Orang yang berceramah apabila ramai murid dia, kata dia sangat ditakutkan, mungkin dia akan duluan besok masuk neraka. Sebab nak jaga kolbun bukan perkara yang senang. Hati. Kena jaga-jaga. Kolbun ni memang dia sebesar lebih kurang macam ini, tetapi itu nak jaga. Itu saja yang Allah pandang. Tuan-tuan, bermakna dalam hal ini bukan kita nak ke mana-mana. Saya tujukan kepada diri saya yang saya rasa inilah yang paling berat dalam kehidupan ini. Kalau puasa mungkin kita boleh puasa berbulan-bulan, tetapi nak menjaga kolbun hati ini bukan perkara yang senang. Perkara yang sangat berat. Hati. Maka ini yang Allah pandang. Kolbun hati seseorang itu apabila dia datang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, oke kah dia atau tidak oke? Yang lain-lain tidak. Oke tuan-tuan, ini yang dikatakan para ulama tasawuf, maka sesungguhnya mereka itu sangat takut dalam hal ini, sebab takut tidak terjaga kemudian datang malaikat maut. Paling takut tuan-tuan. La yadkhulul jannah man kana fil qalbi misqala dzarratin min khardalin min kibir. Kalau waktu itu tiba-tiba datang malaikat maut, persediaan hati tidak ada, itu yang paling kita takut. Jika adalah amalan yang sah itu daripada jenis ibadat seperti sembahyang, maka kesannya ialah lepas tanggungjawab dan berhak mendapat pahala di akhirat. Kalau sudah oke sembahyang tadi, bacaan dia, rukun dia sudah oke semua, dalam hukum syarat, maka kita berhak mendapat pahala di akhirat, tapi bukan pasti. Sebab in khairan fa khairan, yang baik balasannya baik, tapi tidak pasti. Sebab itu hak Allah Subhanahu wa taala.
Dan jika adalah ia daripada jenis muamalat seperti berjual beli, maka kesannya ialah berpindah milik barang yang jualnya kepada pembeli dan berpindah milik harganya kepada yang penjual, bermakna jual beli tadi sudah sah dan sudah diterima. Andainya mana-mana amalan tertinggal satu rukun daripada rukun-rukun, maka ia dianggap batil dan tidak ada sebarang kesan darinya dengan sekata para ulama. Kalau sekiranya di dalam ibadat yang kita lakukan satu rukun tertinggal, sepakat jumhur ulama mengatakan sembahyang tadi atau puasa tadi atau zakat tadi tidak sah. Jumhur ulama bermakna bila jumhur ulama maka pendapat yang lebih kuatlah. Jika sekiranya ia sembahyang wajib, niscaya tidak terlepas tanggungjawab darinya, dan jika adalah ia jual beli, niscaya tidak berlaku pindah milik. Jual beli tadi tidak sah. Kalau sekiranya sembahyang yang wajib, apabila tidak selesai syarat rukun dia semua, maka sembahyang tadi tidak sah. Andainya mana-mana amalan mencukupi segala rukun-rukun, rukun-rukunnya, tetapi tertinggal satu syarat saja daripada syarat-syaratnya, maka jika amalan itu terdiri daripada jenis ibadat, niscaya dianggapkan ibadat tadi adalah batal dan fasid dan rusak. Oke tuan-tuan, sebab saya tengok dalam beberapa kitab, apabila kita ruku, maka kita tepatkan kedudukan-kedudukan ruku, sebab di sana pun ada yang membatalkan. Jaga tomak ninanya, bukan bacaannya. Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal Azimi tak dibaca pun, tapi jaga tomak nina dalam solat tadi. Dan jika sekiranya ia terdiri daripada jenis muamalat seperti jual beli dan berkawin, para jumhur fuqaha menganggapkan adalah semua keadaan tadi adalah batil dan fasid, tidak sah. Sama ada akad jual belinya tidak sah, kemudian sama ada sembahyangnya tidak sah, ataupun ibadat-ibadat yang lain yang ada, maka tidak sah. Jadi ini tuan-tuan yang kita nak perjuangkan selama hidup ini. Mudah-mudahan ibadat yang kita lakukan jangan ada yang tertinggal. Jangan pandang kemana-mana, kita coba perbaiki ibadat solat yang kita lakukan. Kalau tertinggal tidak sah, daripada awal pun sudah gagal. Ini yang kita nak perjuangkan tuan-tuan. Dapatkan semua sendi-sendi dia. Kalau sekiranya perlu bacaan, talakok kepada kawan. Kemudian kalau sekiranya perlu apa dia, kita dapatkan kawan. Mudah-mudahan ibadat yang kita lakukan dapat sah menurut hukum syarak. Saya ada tu yang selalu bawa lori itu yang panjang tu, selalu sembahyang sini. Saya terkejut. Saya jumpa semalam makanya. Kata dia, ayah dia berpesan dengan dia. Yang bawa lori selalu berhenti tu. Ayah dia kata dia berpesan dengan dia, wahai anakku, kalau sekiranya bacaan kau ditegur orang, maka dapatkan orang yang menegur tadi mana salahnya. Kalau kau tidak dapatkan dengan dia, kau jahil sampai mati. Kata dia, itu sangat berbahaya. Itu pesanan ayah dia dengan dia. Sama ada kita dapat pesan macam dia, alhamdulillah. Tapi itu orang yang hebat ayah dia. Itu kata dia pegang tu. Wahai anakku, bila ada yang tegur tentang syarat sembahyang kau atau yang ibadat yang lain, maka dapatkan orang yang menegur tadi, tanya dia di mana silapnya, supaya kejahilan tadi hilang. Kalau tak, kau akan jahil sampai mati, kata dia. Oh hebat dia, saya dengar dia sebut. Sebab kata-kata dia tajam bagi saya, tajam. Ayah saya pun tak sebut macam itu dengan saya. Jadi bermakna luar biasa tu. Itu kadang-kadang ilmu tak tentu di mana dapatnya. Itu saya petik kata-kata dia. Bagi saya itu sangat berharga. Dapat di situ sebab ilmu. Walaupun dia tidak ada hadisnya, tetapi saya rasa itu sangat tajam dan berharga. Rupa-rupa yang ayah dia berpesan dengan dia, kalau silap, tanya orang yang mengatakan di mana silapnya. Mudah-mudahan engkau selamat daripada kesilapan tadi. Insya Allah engkau akan berjaya daripada kesilapan tadi. Itu kata dia, pesanan ayah dia. Oh hebat ni orang ni, saya ingat. Oke tuan-tuan, jelas Jadi bermakna semua ada syaratnya. Syarat sebelum perlakuan, kemudian rukun dan wajib sesudah dilakukan. Contoh dia, syarat sah Jumat mesti tempat mustautin. Kemudian cukup 40 di sisi Syafi'i.
Oke, kemudian jangan ada Jumat yang berdekatan. Kalau sekiranya ada Jumat yang berdekatan, mana-mana azan yang mula-mula dengar, maka itu yang sah, yang lain tak sah. Itu sebab Imam Syafi'i berkeras, jangan terlalu rapat masjid. Takut azan di sini belum azan. Bila saya dengar azan dia ke sana, bermakna masjid yang tak sah lagi. Itu kalau boleh jauh-jauh tempat mustautin masing-masing. Jadi bermakna syaratnya ialah mesti orang yang bermustautin, orang yang mukim tak boleh. Orang yang bermustautin. Ada 3 kategori, yaitu orang yang musafir, yang dibolehkan jamak qasar sembahyang 3 hari di tempat. Kemudian orang yang sudah bermukim, sudah lebih daripada 3 hari. Kalau orang yang bermustautin, apa dia orang yang bermustautin? Ada rumah dia. Kalau sakit dia duduk rumah dia. Kalau demam duduk rumah dia. Musim panas duduk rumah dia. Musim sejuk duduk rumah dia. Disebut mustautin. Maka orang yang bermustautin, maka wajib mendirikan sholat Jumat. Di sisi Syafi'i kalau cukup 40 orang. Mazhab yang lain 15 orang pun boleh. Ada yang mengatakan 4 orang, 3 orang pun boleh. Satu pendapat kata dia 1 orang pun boleh. 1 imam dan 1 makmum. Tetapi Syafi'i terlalu berhati-hati, kata beliau adalah 40 orang. Sebab tidak ada nas yang jelas mengatakan berapakah bilangan Jumat, yang tertentu tidak ada. Sebab ini ada pedagang-pedagang daripada Yaman. Nabi kita sedang berkhutbah, kemudian antum lari keluar. Lari keluar, jadi tak dapat yang pasti berapa yang tinggal di dalam masjid tadi. Itu turun ayat wa iza nudiya ila sholati fas'au ila dzikrillah. Sembahyang sudah, jangan lagi jual beli, masuk dalam masjid. Turun ayat menegur perlakuan sahabat tadi. Jadi tidak dapat menentukan yang tinggal di dalam masjid tadi berapa orang. Jadi Imam Syafi'i terlalu berhati-hati, kata beliau 40 orang, orang yang qori. Apa dia maksud orang yang qori? Yang 40 orang tadi boleh berganti-ganti, sanggup berkhutbah, sanggup jadi imam, sanggup jadi Bilal. Maksud dia. Tapi kita adalah beratus orang, beribu mungkin dekat-dekat 500 orang, mudah-mudahan dapatlah. Saya rasa, tapi kalau 40 ngam-ngam, takut juga. Takut. Itu Syafi'i. Tetapi bila saya tengok syarat-syarat yang lain, ulama lain, maksudnya Hanafi, Hambali, Maliki, memang terlalu ringan sikit lah. Walau bagaimanapun kita dapatkan pahaman Syafi'i, maka Imam Syafi'i mengatakan 40 orang, orang-orang yang berkemampuan, maksudnya orang yang qori. Tapi kita mudah-mudahan biasa sembahyang Jumat beratus-ratus, beribu-ribu, mungkin dalam 40 saya rasa lebih daripada itu ada yang qori. Kalau sekiranya tidak, Imam Syafi'i mengatakan maka sembahyang tadi tidak sah, Jumat tadi. Oke, saya ada yang tanya. Ada, saya teruskan sedikit. Ada, saya tanya. Dari sini nyata kepada kita bahwa fuqaha, maksudnya ahli fiqh, tidak berselisih pendapat mengenai pengertian sah ataupun sihah, yaitu lahir kesan-kesan syarak daripada perbuatan-perbuatan di dalam bahasa Arab, asyatu hiya at-tartibul asar as-syar'iyyah 'alal af'al. Dan juga mengenai pengertian batal dan butulan sama, dan kerusakan fasad sama di segi ibadat. Kedua-dua satu pengertian, yaitu tidak lahir mana-mana kesan syarat daripada melakukan ibadat, sama adalah ia disebabkan oleh ketinggalan mana-mana rukun, seperti sembahyang tanpa rukuk ataupun sujud, ataupun ketinggalan mana-mana syarat seperti sembahyang tanpa wudu. Maka itu semua adalah menjadikan ibadat tadi tidak ada kesan, bermakna ibadat tadi tidak sah. Oke tuan-tuan, saya stop. Kalau ada tanya, mungkin kita pun nak dekat solat isya ni. Ada soalan? Ada tanya yang berkaitan apa nih? Ada soalan yang berkaitan solat tadi, solat apa semua dengan jual beli kita sudah bincangkan tadi. Kita sudah bincangkan tentang berkaitan dengan jual beli tadi ataupun pengertian-pengertian dalam solat. Maksudnya sembahyang tadi ada kesan, usul fiqh disebut ada kesan tak, maksud dia.
Walau bagaimanapun dia sentuh batal ataupun fasid. Tetapi kalau dalam PK dia tersebut kesan batal atau sah atau batal. Ini usul PK dia makna dia bahasa dia lagi apa sikit berbanding sebab usul fiqh dia banyak istilah-istilah yang akan diuraikan di dalam bab PK. Ada soalan nak ditanya? Tidak ada soalan Tidak ada soalan Jadi bermakna saudara-saudara di dalam kita melakukan ibadat ini kita seikhtiar sedaya upaya. Yang pasti cuma Allah. Yang hakiki cuma Allah. Kita cuma berikhtiar dan berusaha. Cuma bersungguh-sungguh dapatkan. Mudah-mudahan kesungguhan tadi, kalaupun tidak, maka itu berharga di sisi Allah. Tasabbah wa illam takun mislahum. Kata di dalam pepatah ulama, kamu serupakanlah orang-orang yang alim, sedangkan kita jauh dengan mereka. Inna tasabba bil kiram falah. Sesungguhnya menyerupai mereka itu sudah dikira kebaikan. Saya itu cuma duduk di situ tuan-tuan Contoh dia maksudnya nak menyerupai orang-orang yang alim jauh kita. Peradaban, akhlak semua sangat jauh. Tetapi apabila kita serupakan mereka, kita cuma ikut mereka, itu sudah dikira kemuliaan. Mudah-mudahan rantai mereka besok dapat kita berpaut. Itu adalah tuan-tuan dalam kehidupan ini bermakna mudah-mudahan rantai-rantai yang diikat daripada besok dapat kita ikut walaupun jauh. Oke tuan-tuan itu dikatakan para ulama. Cuba kata dia bergaya sebagaimana kedudukan ulama, tapi ikhlaskan hati, kolbun jaga. Sedangkan kita dengan mereka jauh, tidak ada kena-mena akhlaknya, peradabannya, apa segalanya jauh. Sesungguhnya kata dia inna tasabbal kiram fala, sesungguhnya menyerupai mereka walaupun tidak sama sudah dikira kemuliaan. Sudah dikira satu kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, mungkin kita duduk di sana dengan mereka memang kita sangat jauh daripada semua, sangat jauh. Tetapi kita coba seperti mereka, sesungguhnya itu sudah dikira kemuliaan. Oke? Ada tuan-tuan tanya tidak? Jadi sama-sama kita berjalan mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya letakkan keikhlasan di dalam kolbun yang dapat menilik Allah Subhanahu wa taala. Kita pun kadang-kadang kita tahu ikhlas atau tidak, tetapi Allah tetap mengetahui. Sesungguhnya apa ibadat yang kita lakukan, maka melihat kepada itu kolbunnya, hatinya. Lain tak ada. Lain tidak ada, hatinya. Kalau sekiranya kolbun tadi sudah ikhlas, maka itulah yang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Illa man atallaha biqalbin salim, datang dengan Allah dengan hati yang sejahtera, maka itulah tetamu Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji' ila rabbika radiyatan maradiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Qalbun itu ahli tasawuf, dia tak mau berbincang PK panjang-panjang, maka dia menceritakan hati. Sebab di sana ada najis maknawi yang sangat busuk dan kotor dalam hati. Orang PK kata dia luar semua sudah tahu. Orang yang busuk kain dia akan basuh. Orang yang kotor kata dia akan basuh. Tetapi kolbun kadang-kadang hati tak perasan, dia tak cuci. Sedangkan kata Syekh Abdul Qadir Jailani, kata dia kotoran yang paling busuk kalau sekiranya dia jelmakan adalah kolbun. Di sana ada ria, ada ujub, ada takbur, ada sum'ah dan bermacam-macam di sana. Tetapi tidak dizahirkan. Ini yang dibahaskan ahli tasawuf. Benda yang tak zahiri macam kanser di dalam, maka itu perlu ada perhatian. Sebab boleh membawa maut. Boleh menjadikan ibadat tadi hancur, ibadat tidak ada, haba'am mansurah. Apabila dia sampai di hadapan Allah, maka dia melopong, ibadatnya lakukan macam debu yang bertaburan, tidak ada nilai. Itu paling kita takut. Itu ahli tasawuf, ahli sofi kata dia tarikat, maka di kesana kolbun hati. Macam mana nak cuci dia kolbun tadi? Dia akan datang tuan-tuan, tak boleh kita lihat. Kita manusia awam, dia akan datang. Ini rebutan di antara malaikat mulhim dan setan. Qalbun, malaikat mulhim sebelah kanan, kemudian setan sebelah kiri. Dia usik hati tadi supaya tidak ikhlas, supaya ria, ujub, sombong, bangga dan sebagainya. Kemudian yang di sini mengilhamkan, sesungguhnya jadikan ikhlas. Di mana pertembungan yang menang? Sama ada di sini atau di sini? Maka itu ahli tasawuf menceritakan hal ini tentang perjalanan qalbun, hati tadi di mana letaknya. Wa ija salat jasad kullu, bila baik tadi. Wa ija pasal jasad kullu, rusaklah dia hati. Oke, wallahu a'lam bishawab. Saya susun si jari tangan apabila saya bercakap di dalam pengajian ini, yang saya tujukan adalah untuk diri saya dulu.
Sebab apabila saya bercakap saya sudah oke, bukan itu maksudnya. Saya lagi tidak oke. Tetapi kata Nabi, balik walau kana ya, sampaikan walaupun sepotong ayat. Bukan bermakna apabila ceramah yang menceramah tadi betul kalau orang lain itu terpulang. Tapi apabila saya menceritakan dalam bab hukum, bermakna hampir 80% tujuannya kepada diri saya. Yang bagi dia cuma sedikit kepada orang lain. Sebab saya tahu kelemahan saya, kekurangan saya tahu. Kekurangan orang lain saya tak tahu. Jadi bermakna yang saya tujukan kepada diri saya. Itu yang disebut unjur ilah qal la tanzur ila man qal. Maksudnya pandang apa yang disebut, jangan pandang orang yang bercakap. Kita tak dapat nilai dalam ini persoalan hati. Mungkin dia lagi takarrub kepada Allah SWT. Jadi tuan-tuan, kalau ada kesilapan kelupaan saya daripada awal dan akhir, Nabi berpesan kullu bani ada min khata, bukan khoto. Kalau khoto maksudnya mungkin kesilapan yang sangat sedikit. Ini khoto. Bila ada sabdu khoto bermakna sangat banyak silap. Sesungguhnya saya mungkin banyak melakukan silap. Nabi berpesan, kalau kamu bercakap apa semua, maka kesilapan sudah tentu banyak dan kekurangan sudah tentu banyak. Jadi saya mohon maaf dan minta izin kepada tuan-tuan. Mudah-mudahan apabila kita berkumpul besok dalam rahmat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala, jangan kita ada menuntut besok tuntutan yang tidak elok di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma alif qulubana kama allafta bainal muhajirin wal ansar. Ya Tuhan kami, lembutkanlah hati kami, cantumkanlah hati kami sebagaimana pertemuan di antara kaum muhajirin dan ansar. Suasana yang sangat hebat sehingga terbinanya kota Madinah di dalam keadaan aman, tentram dan damai. Sampai sekarang adalah disebut Yasrib. Yasrib tak boleh disebut dulu Yasrib. Kalau sekarang disebut Yasrib tak boleh lagi, sebab dia sudah Madinatul Munawwarah, sudah bersinar dan bercahaya. Dulu disebut Yasrib, tetapi sekarang tak boleh disebut Yasrib, yaitu Madinatul Munawwarah, maksudnya negara kota yang sudah bersinar sampai sekarang, sampai kepada hari kiamat. Sesungguhnya Madinah tidak boleh dipijak Dajjal besok sampai hari kiamat. Sebab Nabi sudah berdoa. Di Makkah Nabi Ibrahim telah berdoa. Dua-dua tanah haram. Makkah pun tanah haram, Madinah pun tanah haram. Di Makkah mendoa adalah Khalilullah, kekasih Allah. Di Madinah mendoa Habibullah, yaitu kekasih Allah. Dua-dua yang berdoa jadi kawasan haram. Oke tuan-tuan, tak ada soalan lagi? Ada soalan? Tidak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fafahamna Sulaiman kullan atayna hukman wa ilman wa sakharna ma'a Daud al-jibala sahbina wa tayra kunna fa'ilin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.